Omo kaisa protisthan, kaisa organization. Oro je muchungtwi chwng kok salainai, kebo hwnkhe office, office no tamo khainai capture khainai bo. Kuno office no capture khlai de man, SDM office no capture khlai mannai de, DM office no capture khlai mannai de, BDO office no capture khlai mannai de, ahai khlai capture khaimya. Particularly ADC village committee ni je office tongmani bini kaisa raida tongo. O raida ni bisingtwi election kaisa wngna nango, nirbachon kaisa wngna nango, nirbachono je kwplai wng phainai bini no office wngnai. Abo BJP phano wngmano, CPIM phano wngmano, Tipra Motha Party phano wngmano. Oro omo twi khlai kebo jor joborjosti khlaiwi office dokhol khlai manya, aino kwrwi. Ain bujiya sujiya dokhol khlainani hinkhe keno dokhol khlai manya. Saboni khomota tong, aino tongmani manwino baithang ghoshona khlaiwi angno o Panbua ADC village committee ni member wngsinai, angno chairman wngsinai, saboni khomota abo? Inke village committee election khlainani bagwi, nirbachon khlainani bagwi je ain tongmani, abo Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni ain se, abo rajyo sorkar ni ain ya. Abo rajyo sorkar ni ain ya. Ain ni je tongmani hwnwi tangba, aino je tongmani, o ain ni bisingtwi khlaiwi rajyo sorkar ni je State Election Commission tongmani, kendro ni ya. Baksa khe Election Commission of India no dinai. Election Commission of India ya, o ponchayat election khlainai, ponchayat somiti no election khlainai, nogor ponchayat no election khlainai, municipality corporation no je election khlainai ni bagwi body kaisa tongo, jotto rajyo o tongo, chini rajyo bo tongo, chini rajyo hwnkhe Tripura State Election Commission, bono chwng Tipra Motha power o phaimani yagulo Executive Committee ni siddhanto ni bisingtwi khlaiwi rajyo sorkar ni thani omono chwng koijak, jesuk dati dati mano ADC village committee ni nirbachon khlaidi hinwi. Je bororok oro ADC village committee no capture khlainani bagwi, dokhol khlainani bagwi phaikha, bujiwi phaikha. Norokno jodi rajyo sorkaro tongo hwnkhe, tamoni rajyo sorkaro saimanya, dati dati ADC village committee nirbachon khlaidi hinwi chwng 2021 o phaimani yagulono ang ADC o bo executive member. Jemon kok wanjwi bai sao gono debota hwnwi. Kokborok bai hwnkhe luku mwtai, luku se mwtai. O luku mwtai, lukurok je mwtairok, je bororokno chongnai, je bororok kwplai wng phainai, bo party ni kwplai wng phainai, borokno o Panbuani ADC village committee office dokhol khainai. Haiya khai dokhol khlai manya. Chwng ADC o khomotai tongtwtwi se chwngno sai tongo je na chwng ADC village committee dokhol khlainai hinwi. Rajyo sorkarni phano se khomota kwrwi abono dokhol khlaina bagwi, tamni bagwi bini bagwi kaisa ain tongo. O ain no swbaiwi dokhol khlaimaya. High Court o tabuk case kaisa pending tongo, ADC o dakti dakti ADC village committee ni nirbachon khlaidi hinwi oboni swkang bo khlaijak kha, rai rijak kha, tei waisa borok tamo tamo khlai chokranto khlaiwi ADC village committee election khlaijak. Nwng MP election khlaimano, Lok Sabha ni election khlaimano, Rajyo Bidhan Sabha ni election wngwi mano, rajyo ni ponchayat ni election wngwi mano, tamungwi BJP sorkar, rajyo ni BJP, IPFT sorkar, tamono kiriwi ADC village committee ni election khlaiya, tamono kiriwi Chennai. Jotto jagao Chennai, o Chennai ni kirijagwi borok ADC village committee nirbachon khlaiya, jor joborjosti khlai se dokhol khlaina phai. Chwngno hinwi mankha mung, ADC nirbachon naiya hwnwi. Rajya sarkar bibriti rithung, ADC nirbachon naiya hwnwi. Bong aro ADC ni torof theke executive committee ni siddhanto mune borokno koijak tongo. Tini administrator ni jug 1 bochor, chwng phaimani yagulo 2 bochor, 3 bochor wngkha. Ain maniya. BJP, IPFT sorkar ain maniya. Tamni maniya, chini borokno bonchito, sosito khlai, baithangni manthaino maniya khlai tongnani, sabo maniya wngnai, chini borokno maniya wngnai. Baksa khe uansugo, ani soi baino BDO, SDO office manwi tongkha ba, ADC election wngya khai tamo wngnai ba, wngya khai tamo wngnai, tamo wngnai ADC village committee office no phan bai se dokhol khlainani bagwi phai. Rajya sarkar hwnkhe ba phan nangya hwnkhe norok sarkar o tongo, norok phan bai police rok bai oro tong police tong bai dokhol khlaima tong khlai rwya, khlaiwi manya, ain o kok saya.